Ӕвӕдза, куыд диссаг у дунейы сконд. Цӕрынмӕ чи райгуырд, уыдон-иу бӕргӕ цӕрынӕй куы бафсӕдиккой сӕ мадӕлтӕ, сӕ фыдӕлты фӕндиаг. Сӕ райгуырӕн зӕххыл-иу рӕсугъд фӕд куы ныууадзиккой сӕ курдиат, сӕ зонд ӕмӕ се гъдауӕй. Фӕлӕ дунейы сконд кӕронмӕ ничи базыдта. Хъысмӕты сусӕгдзинӕдтыл та фыдӕлты загъдау 57 дуарӕхгӕд ис ӕмӕ сын базонӕн нӕй. 60 азы рацыд, Севастополы линкор Новороссийскы бӕллӕх куы рцыд, уӕдӕй нырмӕ. 600 адӕймагӕй фылдӕр фӕмард сты уыцы стыр фыдбылызы. Ацы бонты Уӕрӕсе мысы уыцы ӕдзард фӕсивӕды. Уыдонимӕ куыд сбӕлвырд, афтӕмӕй уыдысты не мзӕххонтӕ дӕр. Чихтисты Сахъман цы лӕппу уыди! Йӕ райгуырӕн хъӕу Стыр Дыгуры йӕ номӕй сӕрыстыр уыдысты иууылдӕр хистӕрӕй, кӕстӕрӕй. Дыгургомы хӕхты хъӕбысы цыма цъитийы ӕхсырӕй схъомыл, уый хуызӕн зӕгъынц, Сахъман бӕзӕрхыг, хӕрзконд ӕмӕ сӕрӕн уыд. Равдыстмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ фембӕлдыстӕм Сахъманы хотӕй иу Къаболаты Чихтисты Марусяимӕ. Уый 60 азы дӕргъы хӕссы йӕ ӕдзард ӕфсымӕры хъыг йӕ уды. Ӕз райгуырдтӕн хӕхбӕсты. Рӕсугъддӕр цы хъӕуы Стыр Дыгуры. Уым царди 97 хӕдзары. Ӕмӕ дзы ахӕм ӕгъдау ӕмӕ ӕфсарм уыди, ӕмӕ уым сылгоймаг хъӕрӕй никуы сдзырдта. Мӕнӕ кӕмдӕрты куыд фӕхыл кӕнынц, сылгоймӕгтӕ никуы федтон, цас фӕцардтӕн уым сылгоймаджы хъӕрӕй сдзургӕ. Мӕ мах бинонты хсӕн дӕр уыди ахӕм ӕгъдау. Уыдыстӕм бирӕ бинонтӕ, бирӕ сывӕллӕттӕ. Стырдыгуйраг Чихтисты Мырзабек ӕмӕ Сӕниатӕн йӕ чызгон мыггаг Хӕмыцатӕй рантыст бирӕ цот, авд чызджы ӕмӕ ӕхсӕз лӕппуйы. Хъӕубӕсты Мырзабег уыд нымад лӕг, тучынты-иу бафидауын кодта ахӕм дзырддзӕугӕ лӕг. Суанг ма йӕм ӕндӕр хъӕутӕй дӕр цыдысты. Фӕллойуарзаг уый хӕсты рӕстӕг дӕр ӕххуыс кодта хъӕуы цӕрджытӕн. Куыста куырдадзы. Арӕзта дзоныгътӕ, халамӕрзӕнтӕ, рувӕттӕ. Уӕдӕ Сӕниат та хӕсты рӕстӕджы ӕппынӕдзухдӕр шинелтӕн цы хъуыд, уый уӕфта, къуымбилӕй хъарм дзаумӕттӕ быдта ӕмӕ сӕ ӕрвыста фронтмӕ. Тӕхуды, зӕгъы, искуы мӕ мӕгуыр ӕфсымӕртӕ Тъохыл, Харитоныл куы сымбӕликкой ацы хъарм дзаумӕттӕ. Хохы уӕззау уавӕрты сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕр нӕ аирвӕзтысты, уӕлдайдӕр лӕппутӕй иу дӕр бирӕ нӕ фӕцард. Уыдис афтӕ дӕр, ӕмӕ Мырзабег ӕмӕ Сӕниат къуыримӕ дыууӕ сывӕллоны бавӕрдтой. Мӕгуыр ныййарджытӕ сӕхи хордтой сабиты мӕтӕй, фӕлӕ ӕнӕ дохтыры ӕххуысӕй уыдонӕн дӕр сӕ бон ницы бакӕнын уыд. Мад-иу, зӕгъын, алы хсӕв дӕр исты куыстытӕ кӕнгӕйӕ кӕугӕ кодта. Сабитӕ дӕр-иу райхъал сты ӕмӕ-иу сӕ мадимӕ ӕмкуыд кодтой. Ирон адӕммӕ лӕппу кадджын уыд кӕддӕриддӕр, уымӕ гӕсгӕ фыд Мырзабег Хуыцауӕй куырдта, цӕмӕй та хӕдзары лӕппу фӕзына. Мӕгуыр лӕджы куывд Хуыцаумӕ фехъуыст ӕмӕ та Чихтисты хӕдзары фӕзынд ноггуырд. Схуыдтой йӕ Сахъман. Мырзабег-иу сусӕгӕй йӕ цины цӕссыгтӕ асӕрфта, мӕнӕ мын фӕзынд мӕ куывдтытӕн амменгӕнӕг, зӕгъгӕ. Цин ыл кодтой, скъоламӕ бацыди. Ӕмӕ скъолайы первый къласмӕ куы бацыди, уӕд ӕй йӕ фӕуынмӕ четыре дӕр никуы райста. Йе гъдау дӕр, йе фсарм дӕр ӕмӕ йӕ скъолайы хуыдтой ахуыргӕнджытӕ скъолайы цӕсгом. Чихтисты кӕстӕртӕн сӕ ахуыры фӕндаг лӕгъз кӕм уыд, скъоламӕ сӕ цӕуын хъуыд сыхаг хъӕумӕ. Уый та-иу зымӕгон уӕлдай зындӕр уыд. Къӕхтӕ-къухтӕ басыдысты, астӕумӕ-иу миты ныгъуылдысты фӕндагыл, фӕлӕ уӕддӕр зындзинӕдтӕм фӕрӕзтой ӕмӕ сӕ ахуыр нӕ уагътой. Уӕлдай бӕрӕг цоты хсӕн дардта Сахъман. Зондӕй, ӕгъдауӕй, ӕхсарӕй ӕххӕст лӕппу адӕмы ӕхсӕнмӕ рӕсугъд зӕрдӕ хаста. Стыр Дыгуры хъӕубӕстӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн хӕхбӕстӕн дӕр уыд уарзон, цӕдисӕмбал ӕмӕ зиууон кӕстӕр. Хистӕр кълӕсты ахуыргӕнгӕйӕ, Сахъманы куыд скъолайы сӕрӕндӕр лӕппуйы равзӕрстой хӕхбӕсты фӕскомцӕдисон къорды сӕргълӕууӕгӕй. Скъола каст фӕци сызгъӕрин майданыл. Астӕуккаг скъолайы фӕстӕ бацыд медицинон институтмӕ. Йӕ фыд Мӕрзабегӕн ӕхсызгон куыннӕ уыдысты уыцы хабӕрттӕ, сусӕгӕй цин кодта йӕ кӕстӕрыл. Мад та, мад та мӕгуыр фӕрынчын уӕззау низӕй, хуыссӕнӕй нал стад. Сахъман ын зӕрдӕтӕ вӕрдта, йӕ хъӕбыс-иу ӕй ныккодта, тыхсгӕ ма кӕн, мӕ мад, ӕз тагъд дохтыры дӕсныйад райсдзынӕн ӕмӕ дӕ сдзӕбӕх кӕндзынӕн. Институтӕй Сахъман акодтой ӕфсадмӕ. Йӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кодта Севастополы линкор Новороссийскы. Уыцы линкор раздӕр уыд Италийы паддзахады, арӕзт ӕрцыд 1913 азы. Фӕлӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы фӕци, уӕд линкор лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейӕн. Уым службӕ чи хаста, уыцы матросты ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр зӕронд нау зӕгъынц, уыд зылдхъуаг, ӕдзӕллаг уавӕры, уырытӕ йӕм бацӕуӕн нӕ уыд, фӕлӕ йӕ бабӕстон кодтой ӕнӕхъӕн экипажӕй дӕр, сахуырстой йӕ, ныссыгъдӕг ӕй кодтой ӕмӕ йыл-иу арӕх ацыдысты ахуыртӕм. Сахман фыста йӕ бинонтӕм: Ме фсӕддон службӕ хорз цӕуы, тагъд уӕм ссӕудзынӕн, ӕнхъӕлмӕ мын кӕсут, зӕгъгӕ. Цин кодтам иууылдӕр, сывӕллӕттӕ дӕр, мад дӕр хсӕнуаты. Мӕ исчи дуар куы рбахоста, уӕд-иу ӕм рауадыстӕм. Не фсымӕр ссыди, зӕгъгӕ. Мад мӕгуыр-иу бахудти мӕ хуыссӕн рабадти. Мӕ лӕппу схӕццӕ и, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕгуыр мад Сӕниатӕн рафӕлдӕхт йе стыр хох. Йӕ къӕдзӕх лӕппу, стыр ныфсытӕ йын чи ӕвӕрдта, сдзӕбӕхтӕ кӕндзынӕ, зӕгъгӕ, чи дзырдта, йӕ уарзон сахъмаммӕ стыр фыдбылыз ӕнхъӕлмӕ каст. Дыууын фарӕстӕм октябры 1955 азы ӕрцыд стыр бӕллӕх. Линкор лӕууыд Сау денджызы астӕу. Фыдбылыз ӕм никӕцӕй ӕнхъӕлмӕ каст. Ӕхсӕвы иу сахатыл райхъуыст Сау денджызы тыхджын срӕмыгъд. Линкор Новороссийск цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ фӕдӕлдон ӕмӕ уыцы ӕхсӕв цытӕ бавзӕрстой линкоры афицертӕ ӕмӕ матростӕ, уый ныхасӕй зӕгъӕн нӕй. Уыцы стыр зӕрдӕйӕ линкор денджызы былмӕ ӕввахс у, зӕгъгӕ, ууыл ничи ахъуыды кодта ӕмӕ доны былмӕ 40 метры сау ламӕ кӕй ис. 600 адӕймагӕй фылдӕр цалдӕр сахаты фӕстӕ фесӕфтысты Сау денджызы уылӕнты. Ирвӕзынгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, матростӕ доны бынмӕ куы ацыдысты, уӕд уыцы ламӕйы ныххастысты ӕмӕ цыма сау хъӕд уыд, афтӕ зындысты. Бирӕтӕ ма линкоры мидӕг баззадысты ӕмӕ зӕгъынц, сӕ зарын хъуысыд цасдӕр рӕстӕг. Зарыдысты адӕмон зарӕг «Варяг». Скъолайы ӕз цыдтӕн фӕндзӕм къласмӕ. Мӕнӕ хъустыл цыдӕр хабӕрттӕ рцыди, уроктӕ фӕуагътой ахуыргӕнджытӕ. Мӕ ацӕут уӕ хӕдзӕрттӕм, зӕгъгӕ, цыдӕр, в общем, ссыдысты. Уый та уыцы хабар сыхъуысти мӕ ахуыргӕнджытӕн уыйбӕрц хъыг уыди мӕ скъолайы цӕсгом кӕй хуыдтой, фесӕфти, зӕгъгӕ. Мӕн ӕрӕрвыстой мӕ хъӕумӕ километры мӕнӕм ӕрдӕг уыди скъола. Мӕ куыд хӕстӕгдӕр цыдыстӕм, афтӕ цыдӕр ӕнахуыр йед хъуысти, мӕнӕ куыдӕй зӕгъон. Мӕ уый сусӕг, уый та адӕмы кӕуын. Адӕмӕй раздӕр базыдтой, фӕлӕ йӕ дзурын сӕ бон нӕ уыди, уыцы хуысгӕ рынчын мадӕн ӕй куыд зӕгъӕм, уыцы фыдӕн мах ӕй куыд бауӕндӕм, зӕгъгӕ. Мӕ дӕр загътой, ды цы гӕнӕн ма уыди. Мӕ йед хъуыстам сӕ хъарджытӕм. Хӕрзконд, хӕрзӕгъдау, чихтисты сахъман, зӕрдӕхӕлар уыд, бирӕ йӕ уарзтам. Фӕлӕ ӕгӕр карз йӕ хъысмӕт разынд, ӕвзонг лӕппуйӕ йӕ цард ӕрбаскъуыд. Ӕфсӕддон лӕппу дард ранӕй фыста, Зындзынӕн уӕм тагъд, салӕмттӕ рвыста. Ой, раст уыцы ӕхсӕв арты тӕмӕны Бабыни басыгъд флоты линкоры. Нал сты удӕгас Сахъманы ныййарджытӕ. Сӕ фырты уӕззау хабары фӕстӕ фӕд-фӕдыл ацыдысты уыдон дӕр се нусон бӕстӕмӕ. Уыцы бӕллӕхы аххосджынтӕ не сбӕрӕг сты абон дӕр. Линкоры чи фӕмард, ӕфсӕддон хӕс кӕнгӕйӕ, хъуамӕ уыдонӕн сӕ мӕлӕты фӕстӕ радтаиккой ордентӕ ӕмӕ майдантӕ. Бӕргӕ сты уыцы хорзӕхтӕ сӕ номыл, фӕлӕ сӕ бинонтӕм абон дӕр нӕ бахӕццӕ сты. Куы фӕзиан и, уӕд уый фӕстӕ агуырдтам, фарстам, мӕн, мӕнӕм ссыди Ахмед. Мӕнӕ чи дзы фервӕзти, ахӕм ныр дӕр кӕцыдӕр еты физруккӕй кусы, цӕры Владикавказский уынджы. Мӕнӕн мӕхеуый фыста газеты, уымӕ, дам, медалтӕ сын радтой, фӕлӕ, дам, сӕ нӕ дӕттынц, зӕгъгӕ. Стӕй та иу изӕр кастӕн мӕ цыди «Жди меня». Мӕ рацыди полковник, зӕронд лӕг, мӕ дзырдта, уыцы сӕфт адӕмӕн бирӕ бинонтӕ нӕ зонынц ордентӕ ӕмӕ сын медалтӕй. Ма отзовитесь, кӕмӕ ма хиуӕттӕ баззади мӕ сӕ райсут, зӕгъгӕ. Мӕ хиуӕтты мӕ лӕппуимӕ агурын байдыдтам, фӕрсын байдыдтам, мӕ мах ӕнхъӕлдтам медаль ын и. Мӕнӕ кӕимӕ ныхас кодтам Мӕскуыйы, уый нын афтӕ зӕгъы, медаль, дам, ын нӕй, фӕлӕ, дам, ын орден мужествӕй. Мӕ бӕргӕ куырдтам, мӕ нӕ радтой по закону Конституцийы, дам, уыдон дӕттынц ӕрмӕстдӕр цотӕн, усӕн, мад ӕмӕ фыдӕн. Мӕстӕ саздзыд сывӕллонӕн цӕй сывӕллӕттӕ уыди, цӕй ус ын уыди, мӕгуыр. Мӕн не радтой. Уый фӕстӕ ма нын баззади кӕстӕр ӕфсымӕр Солтан. Уый царди уым, уый фӕстӕрдоммӕ ралыгъди. Баззади уый дӕр нын афтӕ ӕвиппайды амарди. Баззади нын ӕртӕ лӕппуйы. Мӕ уд сӕ фӕхъӕу. Ӕртӕ дӕр ын йӕхи гъдау хӕссынц. Тынг хорз нымад ӕртӕ лӕппуйы Ӕрыдоны ӕвӕццӕгӕн ахӕм цот никӕмӕн рацыди, ахӕм лӕппутӕ сты. Азтӕ, азтӕ. Уӕдӕй нырмӕ кӕд 60 азы рацыд, уӕддӕр йӕ рыссӕрдӕй хъӕдгом нал бакуымдта бадзӕбӕх кӕнын Сахъманы кӕстӕр хо Марусяйӕн. Алы аз дӕр-иу йӕ хотимӕ ацыд Севастополмӕ. Ацӕуӕм ӕм еуырдӕм Севастополмӕ, еумсыни ингӕн, кӕцыйы ныгӕд сты афицертӕ йедтӕ, уым чи фӕмард, уыдоны 42 адӕймаджы. Мӕ уыдонимӕ ныгӕд мах ӕфсымӕр дӕр. Афӕдзы дӕргъы сау тырысатӕ ауыгъдӕй дардтой уарзон хъӕубӕстӕ. Афӕдзы дӕргъы чындзӕхсӕвтӕ дӕр куы ничи кодта, нӕ кодтой куывдтӕ. Афтӕ йӕ рыстӕй рыстысты адӕм, бинонты рыстдӕр ӕмбӕрстой адӕм. О, тӕхуды, дӕ кадджын фыдмӕ дӕм агурӕг бӕргӕ фӕцыд. Фӕлӕ фӕстӕмӕ сӕргуыбырӕй куы сыздӕхт. Арвы астӕуӕй ратахт тӕмӕнтӕ калгӕ стъалы ӕмӕ ӕхсӕвы тары ӕрбайсӕфт. Тӕхгӕ стъалыйӕн зӕгъӕн цыбырдӕр у йӕ фӕндаг, ноджы цыбырдӕр у йӕ цард.